अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Bugun 20-fevral kuni bul kun Ahmadi musulmon jamoatinda va'da qilingan reformator jönündägi aldyn ala xabar menen taniladi. Hazrat Imam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhissalom islomdan chin degin dalil dog uchun Allah Taaladan qandaydir bir jishonda so'ragan edi. Antkene musulmon emasdir din islomga qarshi chavuldari tu cho'kusuna jetib qolgan bo'lchu. Bul uchun Allah alayhissalom 40 kungachayin obocholanib ibodat qilgan jana Allah Taala duosin qabul qilib tabiatan tishkari darajadagi jishondan Allah alayhissalomga xabar bergan. Bul jo'nindo hozir men genen kesi to'xtalmayim. Bul turali ilgari berto xutbalarda o'qiganman. Bundan tishkari har yil jamoat vista muslim maut jo'nindogi oldin ala xabardin atinan jalsalar jiyindarda o'tkiriladi. Alarda da ulamalar jana qayrluvchilar bul turali aytib berishadi. Bul jo'nindogi genen kesri ma'lumot jamoat muchilorina jet turadi. Bu yilda inshaalloh beriladi. Bul kundorda da salar boluda. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu har qanday uchurlarda ushul oldin ala xabar jo'nindo emneni aytgan bo'lsa, o'shuni ele bugun sizlarga aytib berem. Ani bardik jaqtardan kamtuga bo'lmaydi. Ayrim elle fikrlerin sunish qilam. 1944-yil va'da qilingan reformator jo'nindagi oldin ala xabardin arkasida jatgan tarixini aytib jatib Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu munday deb aytgan. Bugungi kundan 58 yil murda emme 59-yil boshlanib jatadi. 1886-yildan 20-fevralda ushul Hushyorpur shahrinda bul qayrluni Hushyorpurda jasagan. Menin simoyumdun mangdayinda turgan uyda alkishe qayrlu jasab jatgan maydandin mangdayinda ele bir uy turgan bolchu. Alu vaqtda Tavila deb atalgan uy bolchu. Bul degan al qandaydir bir qadimki turak joy emas bolchu. Teskerisinchi al bir rais bay odamga qarashli oshiqcha uylardan biri bolchu. Anda jo'q jerden elle qandaydir bir konuktor tunib qalchu. Alarani emerikter koyluchu uy qilib olgan bo'lishi kerak. Je kerak bo'lganda malin baylashsa kerak. Qadian degan ayildagi odamlarda to'liq qandu tanimagan Qadiyandagi belgisiz bir odam islomga jana islomdan negiz do'chusu sallallohu alayhi vasallamga odamlar tarafidan ko'rsatilib jatgan qarshiligini ko'rib o'zining Rabbisini obocholanib ibodat qiluvchi uchun anin jardam jana qo'ldo jishonin so'rov uchun keldi. Yana 40 kungachayin odamlardan obocholanib o'z Rabbisini duo qilgan. 40 kunlik duolardan keyin Alloh taolo aga qandaydir bir jishonni tartulagan. Al jishon tumun kuday bo'lchu. Men saga bergan va'dalarimda ele o'rindatmasdan jana senin atingda dunyoning chetterinecha jetkirvistin. Teskarisinchi o'shul va'dalarni dagi ko'proq saltanatlilik bilan o'rindatuvchi uchun ke bir o'zgacha sapatarga jana qasiyatlarga bo'la turgan bir uldusaga tartulayim. Ali islomda dunyoning
chetterine çeyin jayıltat. Allah Taala'nın sözünün tereň ilim bilim deren adamlarga düşündüröt. Al merem duluktun jana berişindikten jişany bolat. İslam dinin jayıltı üçin kerek bola turgan dini jana dünýoluk ilim bilimde raga tartulanat. Allah Taala'ga uzun ömür tartulayt. Atugul al dünýanyň chetterine çeyin dankyn çıgarat. Anan bir jerde al raziyallahu anhu munday dep aýtgan. Uşul kulaktandyruw jarek körgöndö jemaat bizden düşmandary sin pikirlerde bildirip turuşkan. Aldyna ala kabarden tolugu okulu berilgen emas, ani kıskaça sözdoru aytylyp berilgen. A digende al raziyallahu anhu munday dep aýtat. Uşul kulaktandyruw jarek körgöndö düşmandar aga karşı da sin pikirlerde bildirip başlaşkan. Oşondo 1886-njy ýyldyň 22-nji martynda Aleyhisselam dagi bir kulaktandyruwny bastyrgan. Düşmandar tumanukda sin pikirde bildirişken. Mende kandaýdyr bir ul törelöt digen syakty aldyna ala kabarga işenuge bolabu. Ulu törelböy. Jalan kızlar ile törülgön kandaýdyr bir adam bolmasa kerek. Jalypsynan adamlarda uldar törülüp turuşat. Jana alardyn törelүүsün hiç kim özgöçe jişan dep aýtpaýdy. Demek eger sizde dagi kandaýdyr bir ul törülse, al arkaly Allah Taalanyň kandaýdyr bir özgöçe jişanynyň orundalgandygy kandaýça dalildenip kaldy. Aleyhisselam adamlar bildirgen oşol sin pikirini jop kaýtaryp jatyp 22-nji mart günü bastyrgan kulaktandyruwsunda munday dep жазgan. Bul tek aldyna ala habar ele bolboston. Teskerisinçe Allah Taala tarapynan jönötülgän ulu saltanaty jişan. Ane Ardaktu jana ulu Allah merimdu jana raimdu peygamber ves Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem den çinçil digin jana uluktugun dangazalo uchun açıka çıkargan. Anan oşolele kulaktandyruwsunda Aleyhisselam dagi munday dep жазgan. Allah Taala özünün berişindigi aýkyldygy jana süýükli peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden berkesi menen meniň dualarymdy kabul kılıp görno jana kömüskö berkeleri bütkül dünýäge jaýla turgan kuttu ruhtu jande jönötүүnü wada kılgan. Aýta turgun kep eger Aleyhisselam özünde tek uldun törelösün ele aldyna ala habarlaganda da bul habar özünçe kandaýdyr bir aldyna ala habar bolmok. Sebebi özdöründe baldar törelbögen adamlar az bolsa da bari bir bolot. Ekinçisi Aleyhisselam uşul kulaktandyruwny jariyalagan wagtda al kişinin jaşy 50den da biraz kövrök bolçu. Dünýäde meň digen uşunday adamlar bar. Alarda 50 jaşga çykkandan keyin baldardan törelүүsü toktop kalat. Andan tişkari jalan kızlar ile törülgönдөр da jok emas. Andan tişkari uşundaylarda bar. Alarda uldar törülüşüp. Birok törülgönden keyin biraz wagtdan keyin çarçap kalşat. Uşul jerde Jogorudagi bardyk ihtimaldar bar bolçu. Oşunduktan adigende kandaýdyr bir uldun törelүүsünün habar berүү adam balasynyň kolunda emes. Birok Aleyhisselam wagtly uşu sin pikirge moýunsunup munday dep aýtat. Eger kandaýdyr bir uldun törelүүsü jönünde habar berүү aldyna ala habar dep atala albaý kalganyna işeneli deýli. Birok men jalan bir uldun ele törelөөsün habarladan bele. Mende kandaýdyr bir ul törelö dep aýtgan emasmyn. Teskerisinçe men munday dep aýtganmyn. Allah Taala meniň dualarymdy kabul kılıp, görünö jana kömüskö berkeleri bütkül dünýäge jaýla turgan kuttu ruhtu jande jönötүүnü wada kılgan. Sözdün kıskasy bul oşul wahy aýandyn korutundusu anan Allah Taala ane kanday orundatgan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu'nun berkeleri kandaýça jaýylgan. Jogoruda aýtylgandardyn bar kandaýça orundalgan. Bul jönündө genin kesi toktalboýum. Al jönündö kiňçirek aýtylar. Anan bir adamlar bul kişi musle maut emes. Teskerisinçe kiyinçirek 100 ýyldan keyin je 200 ýyldan keyin je 300-400 ýyldan keyin musle maut çıgat dep sin pikir bildirişet. Bul doğurda da oşunday sin pikirler bildirilgen. Al raziyallahu anhu munday dep aýtat ki bir adamlar musle maut hazırki doğurda bolu albaýt. Al Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan kaýsy bir kelejek tukumundan 300-400 ýyldan keyin çıgat dep aýtşat. Birok alardyn birosu da Allah Taala'dan korkup aldyna ala habardan sözlerine karabaýt jana alarga oý jugurtboýt. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday dep жазatko. Hazırki wagtda İslam dininde kandaýdyr bir jişande körsetүүge kuch kudret jok dep İslamga sin pikir aýtylar. Misalga eger İslam dini çinçil bolsa, anda kandaýdyr bir jişan körsetülsün dep Pandat Lekram Mirza sin pikir bildirip jatgan ele. Eger İslam dini çinçil bolsa, anda kandaýdyr bir jişan körsetülsün dep Indarman Mirza sin pikir aýtyp jatgan bolçu. Aleyhisselam Allah Taalanyň aldyna jigle munday dep aýtat: "Ey Allah, uşul jişan talap kılúçularga İslam
İslamdın çinçildigina moyundogo tutku bolup turgan kandaydır bir jişandy körsetkün. Inderman Muradabadi Mirza jana başkalardy İslamdın çinçildigina moyundogo majbur kıla turgan kandaydır bir jişandy körsetkün. Demek uşul jişandy sin pikir bildirүүчүлөргө көрсөтүү керек болчу. Sin pikirçiler bizke uşulardy aytışat. Kaçan Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam Allah Taala'nın aldığında jıgılıp oşonday dua soraganda Allah Taala mınday dep habar bergen. Bugünkü günden 300 yıldan keyin biz saga İslamdın çinçildigina jişan bola turgan kandaydır ul tartulayыбыз. Dünyadagy bir dagi adam uşul nerseni akılga siyarlik nerse dep aytpayt. Anen misal kudum oşonday kandaydır bir çankagan adam birönün eşegini barep tuganam. Men kattu çankaganmın. Allah Taala uchun maga su içrungustu suranam dep aytsa al kişiga dost kapa bolbo. Men Amerikaga kat yazganmın. Aljerden uşul elle jildin akırına çeyin kandaydır bir mıkti sortogu sok kelet. Anan kiyinki jil saga şerbet jasap içireves dep aytat. Jindilerden jindisi da mına oşunday pikirdi ayta albayt. Kelösölördün kelösösü da mına oşunday oy pikirdi Allah Taalaga jana anin paygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve tanıdık kıla albayt. Pandit Lekram Munshi Inderman Muradabadi jana Kadiyandagi Hindustar munday dep aytışuda. İslam jonundo anin Kudayi dünyoga jişandardy körsetuga kudretli jetuvchu digen bildirүү jalgan jan negesiz. Eger uşul bildirүүdo kandaydyr bir hakikat bolsa anda bizke kandaydyr bir jişan körsetülsün. Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam Allah Taala'nın aldyna jygılıp munday dep aytat. Ey Allah, maga merim duluk jişanyňdy körsetkün. Maga kudret duluk jana jakyndyk jişanyň tartulagyn dep saga dua kılam. Demek uşul jişandy talap kılgandardyn tirulugundo ele uşunçalik jakyn aralikda al jişan açıka çigusu zaril bolçu. Dalo şonday boldu. 1889 yıl Allah Taala'nın aldyna ala habarlaryna laýyk men jarek dünýäge kelgenimde uşul jişandy Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamdan talap kılgan adamlar Ali tiru boluşçu. Anan men ösüp çoňgoýgon saýyn Allah Taala'nın köptögon jişandar açıka bergen. Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamdan uşul aldyna ala habary Muslim Maud radhiyallahu anhuga kandaýça şaýkeş kelüsü jönündө söz kılıp men Kuday tuş körgönün Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu munday dep aytat. Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamdan aldyna ala habary menen men körgön tuşdun ortasında bolgun okşuşluklardy aytyp bereyin. Jogoruda men aytganday al kişi bir tuş körgön ele. Tuşumda men öz dilimin anal Masihil Maud Masiluhu ve halifatuhu. Men wada kılıngan Mesiyanyň okşoşumyň jana anyň halifasymyn digen sözdor çigip jatkanyn gördüm. Uşu sözdordun dilemen çigusu men üçin uşunçalik taňkalarlyk boldu. Oňgunda men oşunday taňkalarlyk nese boluşy mümkin. Birok tuşdo da uşunday awalga kavlep kaldym. Dilemen bul kanday sözdor çigip ketdi digen korkunçtan oýgonyp ketүүmü az kaldy. Keyinçirek kebir tugandarym göňgülümdi buljaka burguzuşkan Masihi nafs Mesiýaga okşoş ekendigi jönündägi sözdor Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam 1886 ýylyň 20 fevralynda bastyrgan kulaktandyruwda da gezgir. Alkunu oşul kulaktandyruwny okup kelgen bolsunda, birok kutba okup jatkan uçurda kulaktandyruwdagy oşo sözdor esimde jok bolçu. Kutbadan 2 günden keyin boluşu kerek Maulvi Sayyid Sarvar Şah sahib göňgülümdi buljakka buruzgan. Al ul dünýä kelet jana özüniň Masihi nafs jana çinnigi ruhtun berkesi menen köpçülükdi orulardan aýkdyrat digen sözdor Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamyň kulaktandyruwsunda da жазылган. Ушул алдынала хабарда дагы Месия сөзү колдонулган. Экинчиден мен тушунда буттарды талкалатып жатканымды көрдүм. Бул дагы Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamyň ушул алдынала хабарынын экинчи бөлүгүндө кезигүүчү ал ул чиниги рухтун беркеси менен көпчүлүктү оорулардан айыктырат деген сөздөргө ишарат кылат. Ал разияллаху анху мындай деп улантат. Рухул хак чиниги рух деп тавхиддин Алла Тааланын жалгыздыгы рухуна айтылат. Чындыгында түпкү нерсе бул Алла Тааланын бар экендиги гана. Калган нерселердин баары ошонун эле көлөкөлөрү. Demek ruhul hak tawhidin ruhu digende bildiret. Al turalu anı berkesi menен köpçülük orulardan ayıktıra dep жазылган bolçu. Üçüncüsü men özümdü çürköp kete baratkanımda da gördüm. Hutbada men söz kılgan elim tüşümde bat bası baratkanımda ele emas teskerisince çürköp baratkanımda gördüm. Jer menin kadamlarımdan aslında tartılıp gelüdü. Wada kılıngan ul jönündögi aldın ala habarda dagi al bat ösö digen sözdör gezget. Andan tışkare tüşümde mındaydı da gördüm. Men kebir chet өлkөлөрgө bardym. Al jerde dagi işlerimde bütürgön emasmyn. Dagi
algalab ketu niyetin demin misalga men munday deb aytdim. Ey Abdushukur, men dagi aldiga baram. Anan oşul safardan qaytganimda ushul aralıkta sen tauhidde ornotup shirkte jok kıldın Oşonda ile İslamcan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın talimin adımdardın yürek doğrunu salip koydun bu dev karayım. Allah Teala Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a tüşürgün söz doğurdu da bulcaka işaret var. Misalga al ul cerden çetlerine çeyn dankini çıkara dev yazılgan. Uşul söz doğurda bul doğurdun aliska barusuna jana kete berusunu işaret kılar. Anan aldın ala kabarda al balla kadim ke jana ruhani ilim bilimderge tolturulup jiverile dev da söz kılıngan. Buga da men körgün tüşto işaret kılıngan. Misalga tüşümda men güçtü baseminen tümön kuday söz doğurdu aytıp jatkanmın. Men İslam'den ilim bilim derin, Arap dilinden ilim bilim derin jana uşul tilden filosofiyasın özümü enesin kucağında iki emçeginen süt emizilgen singari içirilgen insanmın. Anan al balla Allah Ta'ala'nın kudretuluğun dangaza logo srepçe bolo deb yazılgan bolçu. Bul jonunda da men körgün tüşto açık aykın körsötülgön. Misalga men aytıp bergenday tüşümda menin tilim bagıntilip alıngan jana menin tilimin Allah Ta'ala süyley başlagan. Anan süyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelip al sallallahu aleyhi ve sellem da menin tilimin süyleşkön. Anan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam kelip al aleyhisselam da menin tilimin süyley başlagan. Bul Allah Ta'ala'nın kudretuluğun tankalarlık derecede görünüş bolup aldın ala kabarda da bul jonunda bar bolçu. Buldagi oşul ikosunun ortasındagi okşoştuk. Anan al bala uluktuk biyiktik jana baylik ese bolo deb yazılgan bolçu. Bul oşul aldın ala kabardan sözleri tüşto da uşunday körsötülgön. Kandaydır bir kom bolup anda bir adamde lider jetekçe katar dayındayım. Kudum kandaydır bir güçlü padişah özünün kol astındagisine aytkanday ele men de aytam. Ey Abdushukur, senin ölköngdün jakin arada tauhidge iman keltirusunu şirkte taştosuna büyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in talimine amel kılusuna jan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın aytkandarin gonglunu tüyüsunu sen menin aldıma job kirsin. Tüşümde menin tilimin çıkarılgan oşo sözler uluktuk jana büyükte esinin sözleri boluşu mümkün. Aldın ala kabarda bisaga öz ruhu vustu kirgize vestiken sözler gezget. Anda aga Allah Ta'ala'nın sözleri tüşo digen dikke işaret bar bolçu. Tüşümde da bul jonunda söz bolgun. Oşuntu Allah Ta'ala'nın kudreti minen tüşümde hazır men süylep jatkan emasmen. Teskerisinçe Allah Ta'ala tarafından vahiy ayan katar menin tilimin sözler çıkıp jata deb düşünüm. Demek tüştün uşul bölügündo aldın ala kabardan bisaga öz ruhu vustu kirgize vestiken sözlerinin orunda alusuna ile işaret kılıngan. Anan tüştün uşul bölügü de aldın ala kabardan oşul sözlerini tasdiktay. Tüşümde men işçiltep jatkan har bir kadamım kandaydır bir muron kuvahi ayanga layık deb oyloyum. Hazır men kelechekte kıla turgan saparım kayse bir muron kuvahi ayanga layık bolo deb düşünümdo da vada kılıngan reformator jonunda bu aldın ala kabarga ele işaret kılıngan deb oyloyum. Munday deb aytılgan bolçu. Menen jaşom uşul aldın ala kabardan kartası jana Allah Ta'ala'nın kudretine köz karandı. Hazır men munday deb oyloyum. Muron ku aldın ala kabarda uşul aldın ala kabar kimge tiyişilu deb tulgar sirda tumondogdoy tereng danışmandık var bolçu. Musleh Maud jonundogu aldın ala kabarga gonglumdu burguzu Allah aldın ala kabar jonundogu jeke bilmem oşul tüşko arlaşpasın. Uşul siyaktu çaralar tüştordo jana vahiy ayandarda Allah Ta'ala tarafından ardayım görülüp jana asmandık sırlardan bir sir bolup bul men körgön tuş minen Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aldın ala bergin kabardan ortasındagi okşoştuklar. 1936 yıl bolgun Şurada dini kengeşte sahabalardan jana çoğun san bar bolçu. Tabein sahabalarda körgün adımlarda köptogon sanda boluşçu. Oşunda kayırlı jasab jatib Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu munday deb aytgan. Taktav aytkanda al raziyallahu Musleh Maud degan aldın ala kabarga layık men ele Musleh Maud mun degan bildirusun jasagandan chamasi 8 yıl murun 1936 yıl aytib jatat. Hazır cemaat vestin aldında xilafat degan masale gana emes. Dag ikki masale bar. Biri peygamberlik doğruga jakindik degan masale. Ikkinchisi va'da qilingan xilafat masalasi. Bul
ikke uşunday nerse alar har bir halifaga işengenderge nasip etilbeyt. Bul jonunda muronku hutbalarımdan birinde bıltır boluşu kerek söz kılganmın. Munday dep aytdı. Bugunku kundan 200 yıldan keyin bayat beruvchilarga uşu nerseler nasip etilbeyt. Al doğurdogu jalp elde koy, al doğurdogu halifalarda aytkan veste, kılgan veste jana nasatar veste ödörünü koldanma katары пайдаланууга аргасыз болушат. Бизде койгула ал силердин айтканыңарды, кылганыңарды жана насаттарыңарды колдонмо катары пайдаланууга аргасыз болушат. Bul al kezde oturgan sahabalarga karata aytılıp jatat. Munday deb ulantat. Alar halifalar ekandigini karavastan munday deb aytishat. Zayd balancha halifaning doğrundan munday digen ele, tiginday kılgan ele deb biz da aga amal kılubuz kerek. Oşunduktan bul tek hilafat jana sistema masalesi gina emas, teskerisince bul din masalesi. Anan tek hilafat masalesi gina emas, teskerisince vada kılıngan hilafat masalesi. Vahiy ayan arkalı tuzulucu hilafat masalesi. Bir hilafat uşunda bolot. Allah Taala adamlar arkalı halifani shaylatat. Anan ani qabul qilib alat. Biroq bul xilafat anday xilafat emas. Al raziyallahu anhu o'zining xilafati jonunda bul xilafat anday xilafat emas deb aytib beruvdi. Taqdab aytganda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning birinchi xalifasi Hazrat Mavlana Nuruddin raziyallahu anhu qazo topgandan 2 kundan keyin Ahmadiya musulmon jamoatining muchollari to'ptolib mening xalifaligimga ma'qul bo'lishganligi uchun xalifa emasman. Teskarisincha Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning birinchi xalifasining xalifa bolusunanda muron Hazrat Imom Mahdi alayhissalom Allah Taalaning vahiy ayan arqalu mening xalifa ekenimni aytgandigi uchun da men xalifaman. Demak men tek xalifa bo'lboston, teskarisincha va'da qilingan xalifaman. Men ma'mur, elchi emasman, biroq mening unum Allah Taalaning unu. Sebab Allah Taala Hazrat Imom Mahdi alayhissalom arqalu bul jonunda xabar bergan ele. Ushul xilofatin ordu, ma'muriyat, elchilik mening xilofatin o'rtasindagi o'rin deseda bo'ladi. Bu Ahmadiya musulmon jamoat tek ketirip anan Allah Taala nen aldinda igilik bolo turgan uçur emas. Peygamberlar gundo ele kele berishpey degan so'z tura bolgondo ele va'da qilingan xalifalarda gundo ele kele berishpey degan dikda tuk tura. Andan tishkari balancha nerseni Allah Taalaning elchisi bizga 25-30 yil murda aytgan ele degan nerseni aytu uchuru da gundo kele berbaydi. Bugungi gundon 30 yil murda Allah Taalaning ma'muru jana elchisi munday deb aytgan ele degan derdi aytgan adamdan yuragunda payda bo'lib turgan ruhoniylik jana jaqindek tezim bugungi kundan 200 yil murda Allah Taala jo'natgan inson munday degan ele degan derdi aytgan adamdan yuragunda qandaycha payda bo'lib oladi. Antkene 200 yildan keyin degan so'zdordu suylagan adam ani tasdiqday albayt. Biroq 20-30 yildan keyin degan so'zdordu suylagan adam ani tasdiqday oladi. Bu jaqdan Al raziyallahu anhu munday deb aytgan. Ushul davrdagi odamlardan so'zdorunun bo'lochoq xalifalar sabaq olib aytib berishadi. Anan adamlardan eğer siz muslim maud va'da qilingan reformator bo'lsangiz anda emnega ani jariyalamaysiz deb aytganda sebab Al raziyallahu 1944-yil jariyalagan. Al raziyallahu munday deb javob bergan. Adamlar muslim maud va'da qilingan reformator ekandigi jonunda maga bildiruv jasatuga da harakat qilishgan. Biroq men hech qachon ani kerak deb o'ylagan emasman. Qarshilashlar munday deyshit. Sizning shagirdlaringiz sizde muslim maud va'da qilingan reformator deb aytishadi. Biroq siz o'zingiz bildiruv jasamaysiz. Biroq men munday deb aytam. Bildiruv jasomdun hojati yo'q. Agar men muslim maud bo'lsam, bildiruv jasamagan digim uchun mening pozitsiyamda hech qanday o'zgaruv yuz bermaydi. Mening aqidam shunday. Qaysi oldin ala xabar g'ayr ma'mur elchi bo'lmagan odam jonunda bo'lsa, al uchun bildiruv jaso shart emas. Al kishi munday deb aytadi. Mening aqidam shunday. Qaysi oldin ala xabar g'ayr ma'mur elchi bo'lmagan odam jonunda bo'lsa, al uchun bildiruv jaso shart emas. Mujaddid dagi g'ayr ma'mur bo'ladi. Demak, qanday bildiruvning maga emni keragi bor? Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam poyezden jaralu suv jonunda oldin ala xabar bergan ele. Poyezden o'shunday bildiruv jasosi zarilbi. Dajjal jonunda oldin ala xabar bor. Biroq Dajjaldan bildiruv jasosi zarilbi. Ova ma'mur jonundagi oldin ala xabarda bildiruv jaso zaril bo'ladi. Alemi g'ayr ma'mur bo'lsa, o'shul oldin ala xabardan o'zunda o'rindalganini bilmay qolsa da
hech narsa bo'lmaydi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga ko'rsatilgandan keyin jarik ko'rgan musulmon ummatining kelgan mujaddidlarning tizmegining arasida bildiruv jasaganlar qancha. Men o'zim Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan maga Aurangzeb mirza dagi o'zining doğrunu mujaddidinday ko'rinib jatadi deb aytganin uqqanman. Biroq al qandaydir bir bildiruvni jasagan bile Umar ibn Abdulaziz deda mujaddid deb aytishadi. Biroq anin qandaydir bir bildirusi barmi? Demak g'ayr ma'mur uchun bildiruv jasosi shart emas. Bildiruv birgina ma'murlar jonidagi oldin ola xabarlarda jaso zarur. G'ayr ma'murdan tek ishini ele qarov kerak. Agar anin ishi to'liq atqarilib jatganday ko'rinsa, anda bildiruvsining emne keragi bor? Mana shunday jag'dayda alchetga qagib tursa-da, biz algina ushul oldin ola xabarni tasdiqlovchisi deb aytamiz. Agar Umar ibn Abdulaziz mujaddid ekanidan bosh tortsa-da, al kishi o'z doğrunun mujaddid deb aytadi ellik. Sebab mujaddid uchun qandaydir bir bildiruvning hojati yo'q. Bildiruv jaso ma'murda bo'lgan mujaddidlar uchun gana zarur. O agar qandaydir bir g'ayr ma'mur o'z doğrunda pula barajatgan islom dinin qayradan turg'izib, dushmanlardan chabuldarin sindirib jibersa, al o'zi bilvese-da biz ane mujaddid deb ayta olamiz. Mujaddidin millat emni islomdan jug'olu barajatgan qadr barqin qayradan turg'izib, dushmanlardan islomga qarshi bo'lgan chabuldarin sindiruv adam mujaddid. Ova bildiruv jasagan adam elle ma'mur mujaddid bo'lo oladi. Xuddi Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bildiruv jasaganday. Demak, mening taravviman Muslim Maud va'da qilgan reformator ekan degimen bildiruv jasaluning hech bir hojat yo'q. Qarshilashlardan mana o'shunday o'y fikrlarining sarsana bo'lununda qandaydir bir hojat yo'q. Bunda qandaydir bir abirsizlik da yo'q. Alloh taolo tarafidan beriluvchi hurmat eller tukkusi hurmat. Dunyoning nazarida adam ko'rdi olsa-da, agar Alloh taolaning yo'lida jursa, anna oldinda so'zsiz hurmatga ega bo'lib, agar kimdir birov jalg'onchilik bilan o'zining to'g'ri emas bildiruvsin dalil deb ko'rsatsa-da, o'zining ayla amali bilan odamlarni bag'intib olsa-da, Alloh taolaning oldidan hurmat olmaydi. Alloh taolaning oldinda hurmat topmagan birov sirtidan qaraganda qanchalik hurmatli deb hisoblanbesin, hali hech bir narsani topgan emas. Teskarisincha bir narsani yo'qotgan bo'ladi. Akra yag'inda bir kun al so'zsiz ko'rdolu qoladi. Anan 1944-yil al raziyallahu bildiruv jasaganda Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu Muslim Maud va'da qilgan reformator ekan jariyalaganda al raziyallahu munday degan ekan. Jamoat vizdagi kebir tug'andar jug'orуда da so'z bo'lganday ushul jana ushul siyaqtu boshqa oldinara xabarlardi qayra mening oldima qo'yib o'zimdan o'sholardan tasdiqlovchisi ekanimda bildiruvimdu turanishgan. Biroq men ularga ardayim munday deb javob berdim. Oldinala xabar o'zining tasdiqlovchisin o'zi tavat. Agar ushul oldinala xabarlar maga tegishli bo'lsa, anda doğrudun o'zi ushul oldinala xabarlardan tasdiqlovchisi men ekanimni guvohlik berar. Agar maga tegishli bo'lmasa, anda doğrudun guvohligi maga qarshi bo'ladi. Ikki jag'dayda teng aytuvimning hojati yo'q. Agar ushul oldinala xabarlar maga tegishli bo'lmasa, anda ushul oldinala xabarlar maga tegishli deb emnega gunohkor bo'layin. Agar maga ile tegishli bo'lsa, anda shashiluvimning hojati yo'q. Vaqtin o'zi ko'rsatib qo'yadi. Qisqasi kutum Alloh taolo tarafidan berilgan vahiy ayonda aytilganday, alar kelib turgan inson ushul buje biz boshqa birovning yo'luna qaraylivi deb aytishgan. Dunyo ushul suroni ushunchalik ko'p qaytalagan. Buga uzoq muddat o'tib ketdi. Ushul uzoq muddat jonunda da Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga berilgan vahiy ayonda xabar berilgan bo'lchu. Misolga Hazrat Yaqub alayhissalomga Hazrat Yusuf alayhissalomdan bir tuvandari sen mana ushunday Yusuf jonunda suylab turib o'limga yaqindab qolasing, o'lib qolasing deb aytishgan edi. Ushulele vahiy ayon Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga da bo'lgan. Yusufning jipar jitmaga keluydi degan vahiy ayondan kelusi kumergulardu aytib beradi. Alloh taolaning qalosuna loyiq ushul narsa qandaydir bir uzoq muddatdan keyin ochiqqa chiqadi. Men hozirda bunday deb bekim ishonim. Agar alar maga tandik deb ushul oldinala xabarlar jonunda Alloh taolo tarafidan maga o'limga yaqin vaqtgachayin ilm bilim berilmese, jana o'qiyalardan o'zi ushul oldinala xabarlar mening doğrumda jana mening qo'liman o'rindalganlikdan men o'zim ellardan tasdiqlovchisiman deb ochiqqa chiqarsa-da,
munda hiç kanday ayıp bolmok emas bolçu. Kandaydır bir kaşftin vahiy ayandın koldo katar bolusu bu kandaydır bir koşmuça. Birok Allah Taala özünün takdirinin negizinde ani açık açık arep maga öz tarafından muslih maud vada kılıngan reformator jönündögi aldınlar haberlar maga tişlu ekindigi burasında ilim bilim berdi. Oşinte bugun men eng algaçke jolu oşul bardık aldınala haberlardı aldırıp oşul aldınala haberlardan tüpku hakikaten şunu jana Allah Taalalarda emnelerde aytkan digin görüp bilu maksatında okup çıktım. Cemaat vizdage tuğandar ves oşul aldınala haberlardı maga tanıdık kılgan digi üçün men ardaymalarga kunt koyup alardı okudan kaççu elem jana kandaydır bir jeki oyun payda bolup kalbasın dep korkçu elem. Birok bugun birinci jolu oşul bardık aldınala haberlardı okudum. Emi oşul aldınala haberlardı okugan soňra Allah Taalanyň bereşindigi menen toluk kandu işenin duluk menen Allah Taala oşul aldınala haber men arkalygyna orundalgan dep ayta alam. Bir wagtda al kişi kandaydyr bir jariya loğunun kajeti jok dep aytkan ele. Anan kinçirek wagt saat kelip Allah Taala al raziyallahu anhu'nın özü ele muslih maut vada kılıngan reformator ekenin aga açıp hani jariyalagın dep aytdı. Oşondo al raziyallahu anhu sin pikirçilerde jana işenmegenlerdi açık betteşugo çakırgan. Al raziyallahu anhu munday dep aytkan. Men aytam jana Allah Taalanyň atin ortogo salib aytam. Men ele muslih maut vada kılıngan reformator digen aldınala haberden tasdik toçusumun jana Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam kele turgan vada kılıngan insan jönündö bergin aldınala haberlardan sebepçesi Allah Taala meni kılgan. Kimde kemal uşak ayıngde tokup algan je bul maslede jalgande süýlegen dep oyloso al kele bul maslede menen mubahla kılıp alsan je bolboso Allah Taalanyň atyna ant berip menen jalgande süýlep jatkan digim jönündö aga Allah Taala aytkanyn jariyalasyn. Anan Allah Taala özü kim jalgançy jana kim çinçil ekendigi jönündö özünün asmandyk jişandary menen höküm çygaryp koýar. Anan aldynala habardan kebir bölükdörün aytyp bereýin. Misalga anan bölükdörünün biri al-ul kadimke ilimler menen tolturulat. Kadimke jana ruhani ilimler menen tolturulat digen sözdörden kadimke ilimler digen bölügün Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu alep bir jerde al raziyallahu anhu munday dep aytadi. Uşul aldınala haberden manisi bul al-ul kadimke ilimlerde üýrenbeyt. Teskerisinçe oşul ilimler Allah Taala tarapyndan üýretilip. Eske tutuçu bir nerse uşul jerde al-ul kadim ilimler boýunça ayabay hadis bolot dep aytylgan emas. Teskerisinçe al kadimke ilimler menen tolturulat digen sözdör geziget. Anyň manisi kandaydyr bir başka kuçaga uşul ilimlerde üýretip Anin öz hareketi, emgegi jana jan talaşıp kılgan hareketi buga hiç kanday roldu oynabaydı. Uşul jerde kadimke ilimlerden matematika, ilim jana başka ilimler dep oylanboş gerek. Antkeni uşul jerde tolturulat digen sözdör bolup Allah Taala tarafından aga uşul ilimler üýretilip digen de bildiret. Allah Taala tarafından ilim matematika, geografiya jana başka ilimler üýretilbeyt. Teskerisinçe din jana Kur'an üýretilir. Demek aldynala haberlardagi al kadimki ilimler menen tolturulat digen sözdördün manisi aga Allah Taala tarapyndan dini jana Kur'an ilimleri üýretilip jana Allah Taala özü aga mugallim bolup maga talim tarbiya berүүчүн koldangon ikmalardan özü tümörkülördi bildiret. Menin talim tarbiyama kandaydyr bir adamdan tiýeşese jok. Tatarımdan ayrımdar kaza tapkan jana ayrımdar tiru. Menin talim tarbiyam boýunça maga barnanda göbrok jakşylyk kılgan insan Hazrat Hakim Maulana Nuruddin raziyallahu anhu. Anan al raziyallahu anhu munday dep aytadi. Allah Taala özünün feriştesi arkaly maga Kur'an-ı Kerim ilimin tartulagan jana menen içimde uşunday hadislikte jaratyp koygon. Kudum birogo kandaydyr bir kazinanyň açkyçy tabylganday elle maga Kur'an-ı Kerim ilimlerinin açkyçy tabyldy. Dünyada bu kaýsygan alim menen aldyma gelbesin. Men aga Kur'an-ı Kerimden artykçyligin dangazalay alam. Al wagtda al kişi Lahor şahrynda kaýrly jasap jatkan ele. Munday dep aytkan. Bu Lahor şahry uşul jerde jogorku oku jayi bar. Bir top kollejler uşul jerde açylgan.
ilimlerden hadisler usul jerde yaşaşat. Alardan barna aytam. Dünyada u kalagan ilimden hadis menin aldıma gele versin. Dünyada u kalagan profesör menin aldıma gele versin. Dünyada u kalagan ilim bilim du adam menin aldıma gele versin. Al özünün ilim bilim derminin Kur'an-ı Kerim'ge çabul jasap görsün. Men Allah Ta'ala'nın berişindigi menen aga uşunday jobtu beri alam. Dünyanın sin fikrine job kaytarıldı deb moyundogu argasız bolup. Men çeçkin du turdo bildirim. Men Allah Ta'ala'nın sözünün aga job kaytaram. Jana Kur'an-ı Kerim'den ayetler arkaluguna anen sin fikirlerin jobko çıgarıp körsotum. Al raziyallahu anhu Ahmadiyetten haber attu bir makalanı jazib. Anda Ahmadiya jonundo Ahmadiya özü emne degan suro bergen derge job kaytargan ele. Al makalasında bir jerde munday deb aytat. Men uşul kitapçının avtoru bir kança ilim derde periştelerden öğrendim. Bir jolu bir perişte maga Fatiha suresunun tafsiren çeçmesini öğretti. Oşundan başlap hazırki gaçayın uşul surenin çeksiz mani mazmundarı maga açılgan. Men tumondogu doy beteşugo çakram. Kandaydır bir din ökolu özünün dini kitabının ruhani ilimlerden arasında kaysi bir temada kança malumatı tavalsa andan artık rak mani mazmundardı. Men Allah Ta'ala'nın berişindigi menen bir gına Fatiha suresunun özünün tavalam. Al musaktan beri men dünyanın uşul betteşugo çakrep jatam. Birok uşul kungo çayın hiç kim bul çakrepte kabul kılgan emas. Allah Ta'ala'nın bar ekendiginin dalili, Allah Ta'ala'nın jalgız ekendiginin dalili. Peygamberlik jana anin zarıldığı, jetkiling du şeriatten belgeleri jana adamzat sunan kerektigi, dua, takdir, kıyamet günündogu kayradan tirilu, 5 jana tozuk siyaktu maslelerge Fatiha suresu, çaçkan nurçalik nurdu, başka kitaplerden yüzdogur barakçalarda adamga bere albayt. Anan al raziyallahu anhu munday deb aytgan, khilafat degan xizmatga urunishgan so'ng Allah Taala maga ushunchalik ko'p Qur'on ilmlarin açkan. Eme kıyamet gününe çayın Müslüman ümmeti menin kitaplerimde okup alardan fayda körügü argasız. Allah Taala men arkalı genin rek açpay koygun kandaydır bir je kayse bir masale kaldı ve peygamberlik masale, kafirlik masale, hilafet masalesi, takdir masalesi, Kur'an-ı Kerim'deki zaril masalelerden açılısı, İslam ekonomikası, İslam siyaseti, İslam sosyologiyası jana başka masaleler yönündo 1300 yıldan beri kandaydır bir genin rek malumat yok bolçu. Allah Taala usul dini hizmet için maga kuch kuvvet berdi. Jana Allah Taala men arkalugana jugorudagi temalar yönündo Kur'an-ı Kerim'den tereng ruhani ilim bilimlerin açkan. Hani bugün tugan darvista, düşman darvistin barda köçürüp alışuda. Kimdir biro mene 100.000 jolu söksün, mene 100.000 jolu jamandasın. Birok İslam talimen dünyoga jayiltmakçı bolgun har bir adam menden uyrenugu argasız bolot. Bari bir menden jardam aluga majbur bolot. Al peygammi cemaat bizden bölüngon harp taypası bolobu je Misri bolobu. Men korsotgon aykol duulugumon chigalbay kalat. Alardin baldarı kaçan gana dinge hizmet kılıga niyet kılışpasın. Menin kitaplerimde okup alardan faydalanuga majbur boluşat. Algana emas. Men simaktan vay munu da aytalam. Bul jonundo barnanda kövrok materyal men arkalu. Menin koluman gana toptolgon jana toptoluda. Oşunduktan alar maga kanday gana mamle kılvasın. Meni kançalik sökpösün. Eger alardan etegine Kur'an'dan ilimderi tüşo turgan bolso men arkalu gana tüşo. Dünyalarga ey akıllı joktor. Silerden etegin yerge tüşköndün barin. Siler andan ele algansınlar. Anan kaysi betminin aga karşılık körsotup jatasınlar deb aytuga majbur bolot. Anan bir kutbasında Al raziyallahu anhu munday deb aytgan. Bizning kaysi bir ustadыбыз boldu. Bul gölümdü okya. Vaqtin tartıştığı üçün ani okuvay koyun. Anan munday deb ulantat. Birinci ustadın okyası munday 1907 yıl Allah Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu savagına katıştı. Birok özünün kalgın şakirtlerinin savuktarına Aljerden maga tereng bilim tavılbay deb katışpayteli. Anın kıskaça mani mazmunu oşunday. Anın dagi bir jerde munday deb aytat.
1907-yil men birinchi jolu elden aldinda qayrlu jasadim. Jalsaning uchur bo'lib ko'pto'g'in odamlar cho'g'ilgan bo'lchu. Hazrati Imom Mahdi alayhisolamning birinchi xalifasida Aljerda bar bo'lchu. Men Luqman surasining 2-rukusini o'qib, anan tafsirin aytib berdim. Al vaqtda mening o'zim ahvolim shunday bo'lchu. Bugachayin elden aldinda qayrlu jasagan emasman. Yoshimda al vaqtda 18 bo'lchu. Birinchi xalifa Aljerda bar bo'lchu. Anjumandan muchollarda bar bo'lchu. Ko'pto'g'in boshqa tugan darvishda kelgan bo'lchu. O'shundan men turganimda ko'zlarim qaranglashib ketdi. Al vaqtda mening mangdayimda kimdir o'tirganligi menga ma'lum bo'lgan emas. Qayrlum yarim soatgacha 45 minutga cho'zilgan. Men qayrluni bitirib o'tirganimda birinchi xalifa bunday deb aytgandigi mening esimda. Men shunchalik muqti qayrlu jasaganingiz uchun sizni qutlug'layman. Men sizni rozi qilish uchun aytib jatgan emasman. Men sizni ishontirmoqchiman. Men ayvay kitob o'quvchi odamman. Yana cho'ng tafsir kitoblarini o'qiganman. Biroq bugun menda qayrlungusdan o'qigan Qur'oni Karimdan ma'ni mazmundari burungi tafsir kitoblarida yo'q bo'lchu. Mendalardı bilveytelim. Bul bolgonu Allah Taala'nın berişindeki bolçu. Antpesal vakkaçayın köptele kitapterde da okuvagan elim. Kur'an-ı Kerim'ge jugurto başlagan oyunmada köptele vakti ötpögen bolçu. Oşinse de Allah Taala menin tilimin ilgeri aytılvagan tereң ilim bilimderdi çıgargan. Al ul ruhani ilimder menen tolturlat bul jönündө aytıp berem. Murun kadimki ilim bilimder jönündö aytılgan. Eme ruhani ilimder menen tolturlat al raziyallahu munday deb aytat. Ruhani ilimder Allah Taalaga tandik özgöçö ilimderde bildiret. Misalga kayıp ilim. Ane al dunyoda kandaydir bir özgöçö kızmat juktoy turgan özgöçö pendelerini tartulayt. Antkine alardan Allah Taala menen bolgun alaka baylanış açık çıksan jana ane menen alar adamlardan imanın jangilata alışsan deb. Demek uşul tarmakta da Allah Taala maga özgöçö aykulduk kıldı jana kayıp ilimlerinin turgan yüzdogon tuştor jana vahiy ayanlar maga berildi. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın tirilugunda ele Ali Hilafat jonundagu kandaydir bir oy payda boluş mümkün emas vaqtda maga Allah Taala tarafından mümkünday vahiy ayan keldi. İnnellezine tabauka fawqallezine kafaru ila yawmil qiyamah. Saga iman keltiruvchi odamlar saga qarshi chiquvchilarga qiyomat kunini chayin jengib turishadi. Ushul vahiy ayonida Hazrati Imom Mahdi Aleyhisselamga o'zganimda Aleyhisselamni jazib oldi. Bu ushul Qur'oni Karimda Hazrati Isa Aleyhisselam jonida kezdiken oyatning o'zi. Biroq Aljerda so'zlari tumankuday. Va jailullazina tabauka fawqallazina kafaru ila yawmil qiyamah. Men seni chetga qaqqanlardan ustinon saga iman keltirganlarga qiyomat qachayin jengesh tartulayım. Alemi maga bolgun vahiy ayan tumun kuday. İnnellezine tabauka fawqallazine kafaru ila yawmil qiyamah. Munda murdagi sinamda ko'proq bosim jasilgan. Taqtab aytganda men o'zimga ele qasam ichib aytam. Albatta saga iman keltirganlarga seni chetga qaqqanlardan ustinon qiyomat qachayin jengesh tartulayım. Jogorida men aytganday ushul vahiy ayanda Hazrati Imom Mahdi Aleyhisselamga uguzdum. Aleyhisselamni jazib oldi. Men te alske minutdan beri ushul vahiy ayanda adamlarga uzub kelajatam. Eme qaragla. Maga qanday qattu qarshilik ko'rsatilgan. Biroq Allah Taala maga jengish tartulagan. Gayr mubayindir Ahmadiya xalifaligina bayat bervegen Lahor jamoati. Hazrati Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu dorunda bu jash bala aluchun jamoati talqalogu harakat qilna deb agitatsiya yurgizishgan. Biroq al tak jemesiz bo'ldi. Men mana o'shunday kepterden ushunchalik bexabar bo'lchiman. Bir kuni bagimda namoz malinda men mesjidga janasha jaygashgan Hazrat Amma jondan bo'lmasunda namozni gutub ari biri basib yurganman. Bu aralikda maga mesjidden adamlardan kudum qandaydir bir masalada talashishganday biyek undor ugula baştaldı. Al undordun birin men tanıdım. Al Şeyh Rahmatullah Mirzaniki bolchu. Ugu ko'rsum al kishi qattu tolqundani munday deb aytib jatgan. Taqvo bo'lungar kerak. O'z ichingizda Allah Taoladan qo'rqungar kerak. Bir balani oldiga chiqarib, jamoatni talqalab jatasinglar. Qandaydir bir bala uchun ushul buzqulukdan bari qilnuda.
Al kezde men mına uşunday nerselerden uşunçalik beyxabar bolçumun. Anen oşo sozdorun ugup albala kim jonunda mına uşunday aytılıp jatat dep aybay tang hayran kaldım. Oşunda men sırtka çigip Şeyh Yakub Ali sahibden suragan bolşum kerek. Bugun meçete kanday izuçu bolgon jana Şeyh Rahmatullah sahib kandaydir bir jaş bala uchun uşul fitna çagımçilikten bar kılnuda dep qaysi balaga Şeyh Rahmatullah sahib işaret kılıp jatkan. Al kişi maga gülüp al jaş bala siz ele başka kim bolsun dedi. Al kişi menen misalım tumun kuday okuyaga okşoydu. Bir sokur menen gözü so adam çok oturup tamak içip jatkan. Sokur adam mınday dep oylogon. Maga hech nese görnüboydu. Aga büt bar görnür. Al sosuz menden kövrok jep jatkan boluşu kerek. Bul oy keler menen al batpa jey başladı. Anan aga mınday dep oy keldi. Al sosuz hareketimde da baykagan boluşu kerek. Oşun üçün al da batpa jey başlagan boluşu kerek. Men emne kılsam bolot. Oşintip al iki kolu menen jey başladı. Anan mınday dep oylodu. Al da meni görüp algan boluşu kerek. Al da iki kolu menen jey başlagan boluşu kerek. Eme kandayça gövrok jesim bolot. Uşul o ikiler menen al bir kolu menen jey başladı. Yana ikinci kolu menen tamak açtı. Öz etegine sala başladı. Anan agatumun kuday oy keldi. Uşul hareketimde da al körüp algan boluşu kerek. Al da kudum oşunday kıla başlagan boluşu kerek. Uşul oy kelgende al oşul ideşte koturup alıp emme menen ele ülüşüm kaldı. Siz öz ülüşümdü algan siz dep aytты. A tigil karapayımdan avalı mınday bolçu. Al bir kesimde da jegen emes bolçu. Al oşul sokurdun avalın görüp al emne kılıp jatat dep içinde ele gülüp jatkan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu mınday dep ulantat. Menen alardın avalda dal oşunday. Alardagi kudum oşul sokurday. Hazır al mınday kılıp jatkan boluşu kerek. Hazır cemaate mintip azgıruga hareketlenip jatkan boluşu kerek dep har daim oylanyp turuşat. Al eme men özümü karşı emne bolup jatkanын bilbey kalgan elim. Men Allah Taalaga tawakkul kılıudan başka hiç nese kılbayt elim jana oşul jagdaydan uşunçalyk beyxabar bolçumun. Kandaydır bir başka bala jonunda soz bolup jatat dep oylonçu elim. Birokalar alı vaqta körnüktu adamlar bolup cemaatka kattu tasirleri bar ekenini karabastan Allah Taalalardan bardik bülüktorun jokko çıgarıp maga jengeş jana iyilik tartuladı. Anan aldın ala habarda kezikin al bala ustu tortko aylantıra degen sozdor turalı mınday dep aytat. Ustu tortko aylandırıcı degen belgi mende orundalgan emas dep aytuda tura emas. Men Allah Taala'nın berişindeki menen bir top ıkmada ustu tortko aylandırıcımın. Birincisi magaçayın Mirza Sultan Ahmad, Mirza Fazıl Ahmad jana Bashiri aval törülgön. Men tortunçu bolup jarık dünyoga geldim. Ekinçisi menden keyin Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselamda 3 uul törülgön. Uşintip men 3-4 aylandırdım. Taktap aytkanda Mirza Mubarak Ahmad, Mirza Bashir Ahmad, Mirza Sharif Ahmad jana 4-çusu men, 3-çusu. Mundogdoyda 3-4 aylandırıcı katara dalil denim. Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'dan Tiru baldarının arasından biz bolgonu 3 bir tugan taktap aytkanda men Mirza Bashir Ahmad jana Mirza Sharif Ahmad Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselamga iman keltiru jaginan Aleyhisselam'dan ruhani uldarinan bolçuz. Hazrat Mirza Sultan Ahmad sahib Aleyhisselam'dan ruhani tukumdarına koşulvagan bolçu. Al kişi birinci halifani kattu suyuçu, biro kattu suygon duguno karabastan al kişi al raziyallahu anhu'nun doğrunda Ahmadi bolgon emas. Biro Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam körgön bir düşünün aluçun Allah Taala hidayatte tura joldu belgelegenindey malum bolçu. Biro Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam jana birinci halifanın doğrunda al kişi Ahmadiyaga kirgen emas bolçu. Kaçan menin doğrum baştalganda Allah Taala men arkalu Ahmadiyaga koşu şartların tüzüp koygun. Uşintip Allah Taala Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'dan bir uluna tabiatan tiş darajada menin kolumda bayat beru mümkünçülüğün nasip etken. Çindiginda al menin ulu bir tuganım bolçu jana ulu bir tugan üçün özünün inisinin koluna bayat beru yoto kıyın iş bolur.
Oşinte bayat bergen soň al özü tümen kudoy aytyp berdi. Bir uzak minutga çeyin bayat bermey jürgenimdin sebebi eger bayat bersin Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamga bermekmin. Je men aýaby jakşy görgen birinçi halifaga bermekmin. İnimden kolunan kandayça bayat bereyin. Birok ayağında munday dep aytdı. Hazreti Mirza Sultan Ahmad sahib munday dedi. Akır ayağında uşul çöy çoktu içugo tura kele dedim. Uşinti bal kişi menin koluma bayat berdi. Oşinti Allah Taala meni uçtu tort aylandırıcı kılıp koydu. Sebebi birinci ruhani aval jagınan Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın tukumunan biz bolgun uç bir tugan bolçuğuz. Anan 3'tün 4 bolup kaldık. Andan tişkari vahiy ayağından kin 4. yılı törülgönmün. Bul jaktan da 3'tü 4 aylandırıcımın. 1886 yıl Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aldın ala kabarda aytkan ele jana 1889 yıl törülgönmün. 1886 yıl birincisi 1887 yıl ikincisi 1888 yıl üçüncüsü jana 1889 yıl dördüncüsü. Üçü dört aylantıra degen aldın ala haberlarda tümöndögдөй haberda berilgen bolçu. Men aldın ala haberdan tartip 4. yılı törülüm jana uşinti üçü dört aylandırıcı bolum. Kudum oşunday bolup aga layık törüldüm. Allah Taala'nın kudretuluğun dangazalogo srepçe bolot. Aldın ala haberda berilgen birinci haber anın tüşüsü Allah Taala'nın kudretuluğun dangazalogo srepçe bolot digen. Uşul haberda menin doğrumda orundaldı. Oşunte menin hilafat digen hizmetka urnoşuyorum. Menin birinci dünyalık soğuş boldu. Jana emme ikinci dünyalık soğuş baştaldı. Aneminin Allah Taala'nın kudretuluğu dünyada dangazolodu. Kimdir biro azırki uçukta dünyada milyondogon tiru adamlar var. Eğer siz uşu soğuştardı özüngüzün çinçil degengiz katar sunuştay alsangiz anda har bir tiru adam alardı özün koldosu katarı sunuştap uşu soğuştar menin çinçil degimden belgesi deb aytala deb aytıp koyusu mümkün. Buga jobum tümön kudoy. Eger azırki vaqta tiru bolgun milyondogon adamlarga uşu soğuştar jonunda aldın ala haberler berilgen bolsa anda alar har bir tiru adamdan belgesi bolup alat. Eger alarga uşu soğuştar jonunda aldın ala haberler berilbegen bolsa anda kimgi uşu soğuştar jonunda genrek malumat berilgen bolsa al jonunda Allah Taala'nın kudretuluğu dangazalandı deb aytılat. Al ul bat ösöt. Kaçan men halifa bolgonumda Kazinavizda bolgonu 14 tiyin bolçu jana 18 ming rupi qarz bolçu. Atugul men özümdün halifalik doğrumda jazgan eng algaçyki kim Allah Taala'nın işin toktoto alat degen temadagi kulak tandırunu bastırı uçunda mende kandaydır bir akça jok bolçu. Al vaqta tayya tavista biraz çanda bar bolçu. Ane al kişi meçet uçun adamlardan toptogon bolçu. Al kişi oşul çandadan 200 rupi bul kulak tandırunu bastırı uçun berip munday degen. Kazinaga akça tüşö başlaganda uşul 200 rupi tölöp koyular. Kıskası al kişiden karzga akça alıp uşul kulak tandırı bastırılgan. Birok oşul cemaatin körnüklü adamlar maga karşı bolgun uçurda. Cemaatin tövöldoru maga karşı bolgun uçurda. Cemaatin kazinası boş bolup anda bolgun 14 tiyin ele kalganda 14 tiyin degen bir rupide 16 tiyin bolup toluk bir rupi da bolgun emas. Bugun kundogu isepto boyunca 87-88 tiyin anjumandin moyununda 18 ming rupi karz bolgondo. Anjumandin muçolornun köbü maga karşı bolgondo. Anjumandin katçese maga karşı bolgondo. Medresenin direktörü maga karşı bolgondo. Men Allah Taala'nın takdirinin negizinde uşul kulak tandırıda bastırgan sözdor bolçu. Allah Taala cemaatin menin koluman birigusun kalayt. Allah Taala'nın uşul kalosun hiç kim toktoto albayt alar baykaş baybe. Alar üçün iki elle jol bar. Maga bayat berip cemaate bölüştürüdön kaytışsın. Je özdorunun jengel kalolorun erçip taza insanlar özdorunun kan köz jaşlar menen sugargan uşul baktı Ahmadiyette surup taştaşsan bolo turgan boldu. Emme cemaatin birigusunun tümön kudoy berele
jol jobosu bar ekhenine gene deyda şegumon jok. Allah Taala khalifa kılıp dayındagan insanden koluna bayat berilsin. Ant peseyaga karşı çıga turgan har bir adam bölündürügo sebepçi bolot. Anan men munday deb yazdım deydi. Eğer bütkül dünya meni kabul alsa da men hilafatam halifaligim çongoyo albayt. Kuday saktasan eğer bardigi meni taşlap ketişse da menin halifaligima hilafatama hech qanday ziyan bolbayt. Kudum payg'ambar jalgiz bolgonda da payg'ambar bolgondo ele khalifa jalgiz bolgondo da khalifa bolot. Demek Allah Taalaning chechimin qabul qila turgan biro kuttu adam. Allah Taala maga juktogo juk ötoyle or. Eğer al yardım bervese men hech nerseni qila albayım. Birok men al iyi Kudayga ishenim. Al sözsüz maga yardım beret. Kıskası har turdu karşılıklar körsetuldu. Sayasi da, dini da, içki da, tişki da. Birok Allah Taala cemaatte dage göbrok osubunugulor jakka ale baruga kuch kuvvet berdi. Albala tutkundarde kutkaruga sebepçi bolot. Dage bir aldın ala haber aytılgar bolçu. Alul tutkundarde kutkaruga sebepçi bolot. Allah Taala ushul aldın ala haberde men arkalu orundatkan. A digende munday deb orundatkan. Allah Taala men arkalu musulmandar takir gongul burbagan. Oshonda ele abdan or jana tumon avalda jashagan komdorgo hidayet bergen. Alar kudum tutkundar seyaktu gün görçu. Alarda talimda jok bolçu. Alarden madaniyata mukti bolgon emas. Alarden tarbiyasinin da kandaydir bir şartlar jok bolçu. Misalga Afrika ülkoloru. Alarda dünya özünçe ırgıtkan bolçu. Alardan bolgon or jana mashakkatu işleri ele alınçu. Hazır ele Batış Afrika'daki bir ökül Al-Raziyallahu jalsada khayrlu jasab jatkan ele. Oshol jalsada Batış Afrika'nın bir ökülü da khayrlu jasagan bolçu. Ane kursotu muna silerden aldıngarga kelgen dep aytdı. Al ülkodogu kebir adamdar katsavatu. Birok ülkonun içinde kiyimda kiyve. Jılınga juro bergen toltur adamdar bar. Muna oshul hayvandar seyaktu adamdardan Allah Taala'nın berişindigi menen men degen adamdar ben arkalı İslam'da kabul alıştı. Aljerde Hristiyandardan talim ayavay köp jayılgan. Hazırda kebir aymaktarda Hristiyanlar basimdu sanda birok menin körsetmeme layık missionerlerimiz al aymaktarga barı. Men degen müşriklerdi musulman kılıştı. Jana men degen adamdardı Hristiyanlardan tartib İslamga alıp kelişti. Hristiyanlar oşol missionerlerden uşunçalik korkup ketişken. Angliyada poptordun çoğun bir uyum var. Al padşalik ihtiyarlarga bilik tarafından Hristiyan dinini davet kılıga janaga közmolçuluk kılıga dayındalgan bolçu. Al Batış Afrika'da Hristiyan dininin ösüp önügüsü emnege toktop kaldı degen nerseni izeldenu maksatında bir missiyane tüzgön bolçu. Halka missiya oşul uyumga sunuştagan jintiginda 20 çakti Ahmadiyadan söz kılıngan jana uşul cemaat Hristiyan dininin ösüp önügüsünü bögüt koyup saldı dep jazılgan. Kıskası Batış Afrika'da jana Amerika'da iki ülkodo ting Etiyopiyalik komdor koptogon sanda İslam'da kabul kılışuda. Uşinti Allah Taala al komdorgo davet kılu uçrun tartulab mene tutkundarde kutkaruga sebepçi kıldı. Janalardan jasho standartin jugorulatuga kuch kuvvet berdi. Andan tishkari tutkundarde kutkaru jaginan Kashmirdagi okyada ushul aldın ala haberden çinçildigina güçlü dalil ekenini aytdı. Ushul okyalarga olu tuluk menen oy jugutkun har bir adam tumondogudai moyundogu argasız bolot. Allah Taala men arkalu ele Kashmir dikterdi kutkaru şartların tuzup alarden düşmandarin jenglugo dushar kıldı. Ushul aldın ala haber ikke iri jana manilu bölükten turar deydi. Ushul aldın ala haberden birinci bölügü Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a Allah Taala tarafından men senin atingde dünyanın chetlerine için jetkirem degen haber berilgen bolçu. Aleyhisselam'ın kolunan anın atin bütün dünyago danktu kıla turgan işleri jasalbay tek ulusunun törülüsü menen Aleyhisselam'ın at dünyanın chetlerine için jayılmak emas. Kebir çoğ aktorlar bütkül ömür boyu jazma işler menen alıktenip turuşat. Oşunun ayinanalardan atıp belgelu bolup keter. Kebir adamlar jaman işlerde jasaşat. Oşun üçün alar belgelu bolup ketişet. Kebir çoğ urular jana karakçılardan atlarında adında tanışat. Kıskası
kandaygara bol bolsun. Alardın jakşi jaman atı belgeli bolup ketet. Kandaydır bir ay makka çeyin je ölkonun kayse bir bölügünü çeyin dangtu bolup ketişet. Birok Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam al-ul menin atamda dünyanın chetterine çeyin jetkiret deb haber bergen ele. Demek bul aldın ala haber tabiatan tişki darajada aleyhisselam'ın dangın çıkarganda ele ulu saltanattu aldın ala haber deb atalu mumkin bolchu anan bis bayka gandai talo shundoy boldu men torelgondon ikke jaram aydan kin aleyhisselam adamdardan bayat algan oshinte dunyodo ahmadiya musulman jamaatına nege salındı men dunyodogu har kayse ay makka İslam Ahmadiyanı cahil tuğun davet borborlorun açtım deydi. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam dünya menen koştoşkun mezgilde tek India'da jana Afganistan'daki biraz ay maktarında ile cemaatimiz var bolçu. Başka hiçbir jayda Ahmadiya cemaatinin davet borboru açılgan emas bolçu. Birok al-ul jerden chetene çeyin dangtu bolot deb Allah Taala aldın ala haberda aytkanday Allah Taala har kaysi ülkelerde Ahmadiya Müslüman cemaatinin davet borborlorunu açuga maga kuchkut berdi. Oşinte men özümdün hilafat doğrumdun başında ile Angliya, Selun, jana Mavriki'de Ahmadiya Müslüman cemaatinin davet borborlorunu açtım. Anan usul iş ösü bölümü kete bergen. Oşinte İran'da, Rusya'da, Irak'ta, Mısır'da, Suriye'da, Palestina'da, Lagos, Nigerya'da, Gold Coast, Kundor'da, Gana'da batılat, Sierra Leone'de, Çıkış Afrika'da, jana Avrupa'da açtım. Anan Angliya'da, İspanya'da, İtalya'da, Çekoslovakya'da, Vengriya'da, Polşa'da, Yugoslavya'da, Albaniya'da, Germanya'da, AQSh'da, Argentina'da, Kitay'da, Japan'da, Malaya'da, State Settlement'de, Sumatra'da, Java'da, Slovya'da, Kaşgar'da Allah Taala'nın berişindeki minin davet borborloru açıldı. Alardın arasında hazır kebir davetçiler ve düşmanlardan kolunda tuşkun ayrımdar iştep jatışuda. Kebir davet borborloru soğuştun ayınan vaktulu jabilip koyuldu. Bul ikkinchi dunyolik soğuştun mezgili bolçun. Kıskası bugünkü kunda Ahmadiya Müslüman cemaatin tanımagan dünyadagi bir da kom yok. Ahmadiya Müslüman cemaati ülkolları bustu. Gözdoy tezlik menen kaptap kele jatkan sel dep sezbey turgan bir da kom yok. Bilikter anen tasirin sezudo. Algana emas kebir bilikter ane basmir logodo harketenudo. Bul tek al dorgo ele tandik nerse emas. Bugünkü kunda da oşunday okyalar baykalip jatat. Misalga Russiyaga davatçı barganda al urtok mokkoda alingan jana uzak munutko kamakkada karmalgan. Birok Allah Taala'nın usul cemaatte jahilta jana men arkalu ane dünyanın chetterine çeyin dangtu kıla digen vadası bar bolgunduktan al usul bardik aymaktarga çeyin Ahmadiya Müslüman cemaatin jetkirdi. Algına emas kebir aymaktarda çoğ cemaattarde tuzup koydu. Usul aldın ala kabardin har kanday bölüktoru bolup al raziyallahu anhu'da biyek saltanatuluk minen orundalgan jana bir kança jollu orundalgan har kanday ay maktarda orundalıp Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın çinçildigini açığa çıkarıp turgan suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in saltanatına dage saltanatte koşup turgan Allah Taala al raziyallahu anhu'ga öz meremduluktorun har daim jadırıp tursun jana öz mildetleri visti atkaruga biske da kuchkut tartulasın. Namazlardan keyin cemaat vistin missioner Hurmatu Maulana Muhammad Siddiq Shahid Mirza Gurdaspur'den gayb cenaza namazında okutam. Alkishe Miya Karamdin Mirza'nın oğlu bolçu jana 2015 yılın 15 fevralında 87 yaşında kaza tapkan. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Alkishe arkayse ülkelerde jana cemaat borborunda arkayse hizmetlarda 60 yılga çeyin hizmet kılu baksınında boldu. Alkishenin buton ömrü dini hizmettar can talaşev emgektenu Allah Taalaga chakru jana khilafatka bashi ugo tolgon. Den solugu ruksat bergiçe alkishe butonday berilip din işlerminin alıktenip turgan. Biraz vakt murda insult bolup toşokko jatıp kalgan ele. 1928 yıldan 1 oktyabrında Batala digen jerge karashtu Lodi Nangal digen ayılda törülgön.
1914 anen atasir mi karamdin mirzaga Allah Taala birinchi xalifaning qo'lida bayt bermum kuchulugun tartulagan. Maulana Siddiq Mirza başlangıç mektebini bitirib 1940-yil Qadiyanga kelib Ahmadiya medresesini o'quvga topshirgan. Allah Taolaning berishindagi menen zendu o'quvchilardan bo'lchu. Aljerda birinchi, ikkinchi o'rinni egallachu. 1947-yil Ahmadiya medresesini bitirib Jamia Ahmadiyaga o'quvga topshirgan. 1949-yil Jamia Ahmadiyada o'qib jatgan vaqt oralig'ida Molvi Fazil degan ekzaminda topshirgan. 1950-yil Jamiatul Mubashirindan birinchi kursu missionerlar kursini topshirgan. Yana 1942-yil shahid degan diplomni olgan. Andan keyin da'vat ilalloh Allah Taala jakka da'vat qiluvchi birinchi jolu Rabva shahridan Batish Afrikadagi Sierra Leone degan o'lkaga jo'nagan. 1952-yildan 23-oktyabrda Karachi shahridan suv kemasi orqali Londonga jo'nagan. Aljerda bir oy turib, dekabr oyida suv kemasi orqali Sierra Leone'ga yetib borgan. Aljerda 4 yil da'vat ilalloh degan xizmatni atqargandan keyin 1956-yildan 19-oktyabrda Pokistonga qaytib kelgan. 3 yil borbordo har qanday xizmatlarni atqargan. 1959-yildan dekabrda qayradan Amir Jana missionerlardan to'rag'asi qilib Sierra Leone'ga jo'natilgan. 1962-yilgacha Aljerda ushul xizmatlarni atqarib turgan. Anan 1966-yildan 15-yanvarida Gana Respublikasining Ikra shahrina jetdi. Chamasi 2 yilgacha Ahmadiya missionerlik tarbiyalik kollejiga direktor bo'lib xizmat atqargan. 1968-yildan iyulunda 3-jolu Sierra Leone'ga jo'natilgan. Yana 1973-yildan 31-iyulunda Amerikaga ketdi. Allah Taolaga Amerikada 4 yilgacha xizmat qilib mumkinchiligini nasib etgan. Alkish Amir Qatar Sierra Leone Respublikasida xizmat qilib yurganda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomning 3-xalifasi Hazrat Mirza Nasir Ahmad rahimahulloh Afrikaga birinchi ish safarini jasagan. Alkishda al vaqtda o'sho'lele yerda bo'lchu. Pokistonda har qaysi bo'limdorida xizmat atqargan. Abdan kichi fail Qarapayn Ko'jo ko'rsundukdan toza emgakchil jana unchiqpagan xizmatchi bo'lchu. Minozu jo'noqoy bo'lchu. Tering bilimdu jana jazma ishlarini shiqtanuvchi adam bo'lchu. O'zining bilimin tajribalarini jana go'ru bilginderin Al-Fazl gazetasi orqali jamoat muchollarini da yetkirib turgan. Alkishening maqolalari kez bilan Al-Fazl gazetasida jari ko'rchu. 3-xalifa Batish Afrikaga ish safarini jasaganda kebir missionerlar da'vatchilar jo'nunda bular naim degan darajaga insonlar deb aytgan. O'shunda 3-xalifa Alkishening ati jo'nunda aytgan. Alkishe Rabva shahrindagi Go'l bozor deb turgan hurmatli Khalil Ahmad Mirzaning qizi Amatul Majid ayimga uylangan. Alkishe vaqfdan ruhi bilan o'z kuyosi bilan umr surgan. Allah Taala Alkishega 5 o'g'il jana 2 qiz tartulagan. Ulardan bari bala chaqalu. Aning qizlarning biri jamoatimizning missioneri Maqsud Ahmad Qamar Mirzaga turmushga chiqqan. O'g'illarning biri Said Khalid Mirza Amerikada missioner bo'lib xizmat qiluvda. Said Khalid Mirza munday deb jazat: "Mening atam jamoatga berilgan din xizmatchisi, munozu kichi feil, ibodat qiluvchi, taqvo jana Allah Taolaga tavakkal qiluvchi inson bo'lchu. Mening ang sezimim to'lgandan beri anin munozunun tumanku ikki narsasini bayqaganman. Birinchisi ibodatga shiqtanusu, taqvo aytganda huququlloh, Allah Taolaning haq-huquqlarini atqaru. Ikkinchisi anin dinini xizmat qiluvchi, jamoatga jana jamoat sistemasini bo'lgan ixlos tulugu jana turk tulugu. Har qanday jag'dayda mechitga borib namoz atqarchu. Yashosining so'nggi yillarida tizeleri o'rib qolganlikdan basib velosiped bilan mechitga bora olmay qoldi. O'shunda atamda Nusrat Jahon atu mechitga mashina bilan olib boru xizmati maga juktalgan bo'lchu. Agar qaysi bir jumushdan aynan kechigib qolsam, mening namozim tekka ketdi deb qapalanib qolchu. Farz namozlari siyaqtu ele tahajjud namozinda qaltirvay atqarchu. Anenda uzgultuksiz atqarchu. Agar qandaydir bir safardan charchab uyga kelsa-da, o'shunda da tahajjud namozini hech tekka ketirib etili.
tahajjud namazında kazandın kaynosu digen avalde ane namazdarında baykagan mındeydi. Oz baldarının namazdarı jönündö da sarsana bolup turçu. Eger kandaydır bir öz baldarına kattu mamle jasagan bolso namazde cemaat menen atkarvagan digi uchun jasagan bolçu. Said Khalid Mirza attu missionaries munday deb jazat. 2010-yil meni cemaat Amerikaga kotordu. Atama xizmat qilib yurgan dugum sebeptu men munday dedim. Men sarsana boludamın. Uçurlu xalifadan geçirim so'rab olayım. Al kishi jo'q, takiramday qilvaysın. Sen jashongdu dinga arnagan adamsın. Oşun uchun darrov ketavergin deb javob qildi. Ana munday deb ulantat. Xilofatga qat'u berilgan ashiq bo'lchu. Xalifalar tarafidan o'qiluvchi xutbalarda bayon etilgan har bir ko'rsatmaga amal qiluvga harakat jasachu. Yana biskeda basa belgilib aytchu. Alloh taolaga ayvay tawakkul qiluvchi inson bo'lchu. Bir jolu ulu baykim Amerikadan keldi jana akcha jo'q tugunan uydogu qaysi bir muhtojligi qandirilmay qolganini bildi. Oshunda agam atama siz emniga maga aytgan jo'qsiz deb aytdi. Al kishi agamde janina o'turg'izib olib munday dedi. Eğer akçani so'ray turgan bo'lsam, emniga Alloh taoladan so'rabayim. Oşun uchun sendan akcha so'rabayim. Sen o'z qudratingga jarasha qanday xizmat qilmoqchi bo'lsang, o'shuni qilaver. Anin guldarning bir Amerikada injener bo'lib ishlaydi. Al munday deb yozadi. Men injenerlikda Lahor shahridan butkum. Anan Amerikadagi qaysi bir jugorku o'quv joyina o'quvga topshirdim. O'quvga topshirgan so'ng studentlik vizaga arz berdim. Biroq aga bir az qiyinchiliklar tush keldi. Amerikada o'quv boshlayin deb qoldi. Men sarsana bo'ldim. Atam Afrikada bo'lchu. Aga o'shul masalani jazib duo uchun qayrildim. Hozircha Lahor shahrida ele bo'lchumun. Bir kuni erta menen o'yg'onsam Amerikaning elchiligini barum kerak degan o'y keldi. Men Aljerga bordim. Amerikaning elchisi siz ali testdan o'tgan jo'qsiz. Emniga ushul yerga keldingiz deb aytdi. Men aga but barin genin tushuntirib berdim. O'quv boshlayin deb qoldi. Egraning standartına to'g'ri kelbesem universitet meni qabul almak emas bo'ldi. O'shuni u Amerikaning elchisi hozir kutib turingiz dedi. Yarım saatdan keyin maga viza berib qo'ydi. Ravva shahrına qaytib kelsin, Afrikadan 10-12 kun murda jazilgan atomdan tumondog'day qati kelgan bo'lchu. Men Alloh taolaga duo qildim. Sizga viza berildi deb Alloh taolo maga aytib berdi. Anan missioner bo'lgan kuyovvalasi munday deb yozadi. Duoga qat'u ishonch ele. Alkishi Seraliyundan qaytib kelajatganda Jumishtarda Xalil Ahmad Mubashir Mirzaga o'tkirib bergan. Xalil Ahmad Mirza o'r qirdalda emni qilum kerak? Jamoatni qanday boshqarum kerak? Siz qanday boshqaruvchi elingiz deb so'radi. Alkishi birille narsani aytgan. Qachon qandaydir bir keyinchilik tush kelganda eshikni javob olchu elim. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom da ushuni ele aytgan. Anan men bo'lchu elim jana Xudoyim bo'lchu ele. Har bir qiyinchilikdan chigunun darisi ushulgana. Majid Siyalkoti Mirzada munday deb yozadi. Agar missionerlar jalqolonso ayvay qatu javobgarchilikka tortchu. Biroq alarga yaxshi go'ngilda burchu, ularni qatu suychu. Jol karajatlarin tamakashin har doim o'z cho'ntagidan to'lachu. Je jangak, je qurg'atilgan baliqni jeb olchu. Karajatlarni jamoatdan albayteli. Hanif Kamir Mirza atu missionervis munday deb yozadi. Men Seraliyonga borganimda muronku missionerlardan avalin uyrenchu edim. Aljerda Afrikalik Pa Salman Matsri atu bir tuganvis bar bo'lchu. Ani menen jolgo'shib turchu edim. Al kishidan jo'ruda so'z bo'lib jatgan moldaki jonimda so'raganimda al munday deb javob berdi. Al perishte bo'lchu. Afrikalik o'shol tuganvisdan bergan balari albatta tuptura. Al ko'p to'g'on safartar jaginan perishte simal bo'lchu. Alloh taolo o'z jashosun din garnagan mana o'shunday odamlarni har doim jamoatga tartulab tursin. Alloh taolaga ayvay tawakkul qiluvchi jana anin razchiligina razi bo'luvchi inson bo'lchu. Alloh taolo marhumdun darajalarini yugorulatib aga o'zini suyuqtularini jakin o'rin bersin. Anin baldarinda da turqtuluktu jaratsin. Ayrakcha o'z jashosun dinga arnagan anin kuyovvalasi jana ulu jamoatga jana xilofatga turqtu bo'lsin. Mavlananing qalosuna layik alargada o'z vaqfini atkaruga kuch-quvvat bersin. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله